Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен вӑхӑтлӑх куҫса килнисене Чӑваш Енре пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Каникулта ачасен канӑвне йӗркелесси те тимлӗхре. Ҫак кунсенче ачасем юланутлӑ спорт шкулне ҫитсе курнӑ. Хальхинче вара пӗчӗккисем Ҫӗнӗ Шупашкарти Ельниково ращинчи зоопаркри чӗрчунсемпе паллашрӗҫ. Вӗсене ытларах мӗн илӗртрӗ? Тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра. Григорий Гелых пӗчӗкренех чӗрчунсене юратать. Ҫак таранччен вӑл зоопаркра пулса курман. Тискер тата килти чӗрчунсене курма май пуррине пӗлсен чунтан савӑннӑ. Эпӗ пӗрремӗш хут чӑн-чӑн зоопаркра пулса куртӑм. Мана кунта питӗ килӗшрӗ. Эпӗ хам питӗ килти чӗрчунсене юрататӑп. Манӑн килте пулӑсем, кайӑк, виҫӗ шиншилла, икӗ кушак тата пӗр йытӑ пулнӑ. Эп малтан пурӑннӑ хуларан атте манӑн йытӑна илсе килсе пачӗ. Эпӗ унпа уҫӑлса ҫӳретӗп, апат ҫитеретӗп. Упа, тилӗ, павлин, лама. Ҫак чӗрчунсене ачасем телевизорпа е ӳкерчӗксем ҫинче ҫеҫ курнӑ. Зоопаркра вара фото ӳкерӗнме тата ачашласа пӑхма та пултарчӗҫ. Тӗлӗнмелле чӗрчун тӗнчи ачасене йӑпатрӗ тата савӑнӑҫ парнелерӗ. Йывӑр самантсене кӑшт та пулин манма пулӑшрӗ. Кунашкал акци ик эрнере пӗрре иртет. Ачасене Чӑваш Енри кӑсӑклӑ вырӑнсемпе тата та паллаштарӗҫ. Пӗчӗккисемпе ашшӗ-амӑшӗсем тулли кӑмӑлпа юлчӗҫ. Ачасем курнине-илтнине юлташӗсене савӑнсах, тӗлӗнсех каласа парӗҫ. Зоопаркра паллашнӑ чӗрчунсене аса илсе тӗрлӗ тӗслӗ ӳкерчӗк тӑвӗҫ.